Вот эту. Ой, Представляет участников матча команда «Дырим» футбольный клуб. Номер 7 Павел Шарин. Номер 8 Тихон Бобров. Номер 11 Джамал Багиров. Номер 3 Марат Сахапов. Номер 17 Денис Кибардин. Номер 4 Александр Емельянов. Номер 16, капитан команды Максим Вахрушев. Номер 9 Денис Сумякин. Номер 18 Виктор Иванов. Номер 30 Константин Завьялов. Номер 12 Андрей Вшивцев. Номер 14 Денис Кучеров. Тренер команды Евгений Гаев. Вратарь Роман Пашин. Номер 1 Александр Кудрин. Номер 3 Алексей Емельянов. Номер 5 Ярослав Чуриков. Номер 10 Эльдар Беджиев. Номер 14 Талгат Магомедов. Номер 7 Алексей Коробейников. Номер 11 Сергей Кудреметин. Номер 6 Станислав Лацевич. Номер 4 Виталий Булгаков. Номер 2 Антон Шемяев. Номер 15 Алексей Митяев. Тренер команды Сергей Смакин. Матч проводит бригада судей: Евгений Булатов, город Каменск-Уральский; Алексей Берестов, город Екатеринбург; хронометрист Сунцов Денис, город Ижевск. Кылем первый фол. СКМ «Удмуртия», первый фол. Ой, Второй фол. Третий фол. Третий. СКМ «Интернефть», третий фол. Тайм-аут, СКМ «Интернефть». Мяч в составе команды «Дылип» забил Тихон Бобров, номер 8. Мяч в составе команды «Дэри» забил Марат Сахапов, номер 3. Четвёртый фол. Мяч в составе команды СТ «Коммунарец» Сергей Клементьев, номер 11. Ярослав Тюриков, номер 5. Тайм-аут команды «Дэри». Последняя минута матча. Команда СТ «Лукойл-Нефть», пятый фол.